Bwerani nonse tiyamike Mulungu. Bwerani nonse tiyamike Mulungu. Bwerani nonse tiyamike Mulungu. Bwerani tsopanoli. Bwerani nonse tiyamike Mulungu. Bwerani nonse tiyamike Mulungu. Bwerani nonse tiyamike Mulungu. Bwerani tsopanoli. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 5 April 2024, ulendo subtopic matanthauzo a nyimbo. Believer, loleni ndiwerengeretu, kenako tisuzumire kunalinji nsabatayi. Exodus chapter number 15 verse number 1, ndi ndichita chojowa kwambiri nkudzawerenga verse number 19. Mawu otsogolera: nyimbo yolemekeza Mulungu. Verse 1: Pamenepo Mozesi ndi ana a Israeli anayimbira Yehova nyimbo iyi. Oh, haleluya! Nanena ndikuti, "Ndidzayimbira Yehova, pakuti wapambanatu. Akavalo ndi okwera wace anawaponya nyanja. Yehova ndiye mphamvu yanga ndi nyimbo yanga, ndipo wakhala chipulumutso changa. Ameneyo ndiye Mulungu wanga, ndidzamulemekeza. Ndiye Mulungu wa kholo langa, ndidzamveketsa." Verse number 18: Yehova adzachita ufumu nthawi yonkamuyaya. Pakuti akavalo a Farao analowa nyanja ndi magaleta ake ndi apakavalo ake, ndipo Yehova anawabwezera madzi a nyanja. Koma ana a Israeli anayenda powuma pakati pa nyanja. Ndipo Miriamu mneneriyo, mlongo wa Aaroni, anagwira lingaka mdzanja lake, ndipo akazi onse anatuluka kumtsata ndi malingaka ndi kuthira mang'ombe. Ndipo Miriamu anawayankha, "Yimbirani Yehova, pakuti wapambanatu. Akavalo ndi okwera ace anawaponya nyanja." Haleluya! Matanthauzo a nyimbo. Believer, lero kuli minofu. Kunalinji nsabatayi? Sabata inonso Mulungu walankhula, Mulungu wachenjeza, and khwerere yalira. Olimbikitsidwa alimbikitsidwa nsabata imeneyi, wodzudzulidwa adzudzulidwa nsabata imeneyi, wochenjezedwa achenjezedwa nsabata imeneyi. Believer, takhwasula and sitili chimodzimodzi. Mulungu watikhutisa nsabata imeneyi. And Monday ija timanena kuti osadandaula za mwala. Believer, osadandaula za mwala. Alipo wina amene makankha mwalawo. Mulungu anatilimbikitsa. Zinthu zina zimene ife tikukumana nazo ndi dzimiyala. Zinthu zina zimene ife tikudusamo dzimiyala. Mabanjamu muli dzimiyala, ntchitomu muli dzimiyala, maikomu muli dzimiyala, ngakhale m'matupi athu enieniwa muli dzimiyala. Ndi chilimbikiso cha Yawe amanena kuti osadandaula za mwalawo, alipo ukunkhuniza. Chifukwa ife tinaona azimayi atagula zonunkhira, akufuna kukadzodza mtembo wa Yesu, atagula kale dzili m'manja mwawo, pamene kukambirana mamawa dzuwa litatuluka, akupita kumanda kuti akadzodze mtembo wa Yesu, pamene meeting idayamba pa msewu, akati kankhire mwala ndani, akaukunkhunize ndani, mafuta ati kadzodza bwanji kuti tika kuti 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 tidzodze mtembo wa Yesu, chifukwa chimwalacho nchachikulu kwambiri. Ndeti manena kuti meeting iyi sikadakhala pakati poti apita m'manda, ah, ikadakhala meeting imene before kugula mafuta onunkhira. Ena meeting yachitika atakwatidwa kale, dzatisinthire mamuna indani. Oh, haleluya! Chimwala big, chimwala chachikulu kwambiri. Bizinesi itayambika kale, andikankhire mwala undani? Ntchito atayamba kale, andikankhire mwala undani? Ali pansi pa bwana wa nkhanzayo, andikankhire ndani? Ndati malimbikitsa kuti kuli Mulungu ku dziko kuno amene amakankha miyala. Ngati muli mwana Mulungu, mafuta mwagulawo mukadzodza mtembo wa Yesu, cholinga muli nachocho mufuna muntumikire Mulungu, tamvera, adzaukankhe mwalawo ndi Mulungu. Amene amaukankha ndi Khristuyo, amene amachichosa chimwala ndi Khristuyo. Kanchimwala cha matenda, kanchimwala cha umphawi, kanchimwala chimene chazunguza banja lanu, kanchimwala chokuponderezedwa, kanchimwala mchimwala choyenda m'maganizo, alipo ochikankha chimwala chimenechi, ndiye Khristu Yesu. Ndalire wekha sungathe kukankha, chifukwa malemba anena kuti akukambirana, atakweza maso adaona mwala chora wakunkhunizidwa. And ndi pemphero langa kuti maso anu muone mwala wanu utakunkhunizidwa mdzina la Yesu. Mwala ukunkhunizidwe, mwala ukunkhunizidwe. Manja mwanu muli nzonunkhira, mwala ukunkhunizidwe. Ulendo mwalawira kale, mwala ukunkhunizidwe. Kunalinji nsabatayi? Ndelachiwiri tinaona ife kuti tiupembedza Mulungu amene amakonza njira popanda njira. Haleluya! Amene ndiye Mulungu amene ife timpembedza, believer. And njira akayikonza imakhala ya ana ake. And Mulungu anachita kutilimbikitsa, kutsindika kuti, believer, Yawe akukonzera njira, and njirayo ikhala yako yoti uboleze, upambane. Koma ngati ana Farao angadzere njira imene, dzavuta. Ndiye Mulungu amatilankhula nena kuti kudziko kuno kuli anthu ena Mulungu adakonzera njira kuti moyo wawo usinthe ndi madonors. Njira imeneyoyo njawo. Wina ukati uyambeso madonors, ndithudi ugwa, chuma chako chisakazika, chifukwa pali zina timangotsanzirana. Nzanga yamba yakaunjika, nanenso ndiyamba yakaunjika, chifukwa yakaunjika imene nzanga yadayamba amanga nayo manyumba. Iwe ukayambanso yakaunjika isali njira yako, madzi adzagwirana and anthu adzayamba kukutani, kukubera katundu. Wina adachita bwino ndi tea room, angophika tii basi. Njira imene Mulungu adantsegulira, tea room, anthu kumangodzadza tii kumwa kuchokera mmamawa mpaka amatseka 9 koloko, anthu amamwabe tii masana, dzuwa ije kuswa mtengo, anthu akuti tayikani tii, muyike chikapu chachikulu kwambiri, zigumu 8, tandiyikirani mabanzi 4, kuphatikiza lesa. Akakotha kudya bwanja, ati ayi, inu ndi 3000, ayi, inu mundipasa 2000. Tii kumwedwa kuchokera mmamawa mpaka na madzulo, akakutsegulira khomo. Na wina ukangoti utsate, kakhala njira isiyako. Amakumwera ti, amakukongola kushuga amene adulira, kukudyera zonsezo mpaka newe geni yako yonse pansi, kukudyera ndi kapitolo yomwe, zonse osayenda. Mukudziwa njira isiyano, matsatatsata adakumana nazo ana Farao. Ena undivomereza busa, munena zona. Wina dera lakwathu mene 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 atuku atuku timati chani, kutukuka, moyo wache wasinthira zosamvetsetseka. Imakhala kuti Mulungu antsegulira njira, antsegulira njira. Wina ngati achita bwino atapita South Africa, sikuti onse opita South Africa achita bwino. Ah, ah, imakhala njira. Ena ongotsatira sizimayenda. Believer, usanditsutse. Usati ena sa transport yobwerera. Ena ndimbira mundithandize kupemphera, transport yokha ndingubwerera kumudzi. Sionse amene akuchita bwino moyenda. Amuya, Ambuye atithandize. Amakonza njira popanda njira. Wina kuti ndudwala, sidzikuyenda, amakonza njira popanda njira. Wina kuti ntchito sindikuyamba, amakonza njira po. Ndalire yawo amene ungondalira basi, mpembedzo ndalire and njira imene angakonze yana. Ndipo taona ife Mulungu akumuuza Moses, "Moses, Moses, anawa usayendi." Haleluya, haleluya, haleluya! Ndi pemphero langa kuti Mulungu akukonzereni njira. Mondimva mwana Mulungu, Mulungu akukonzereni njira. Ngati wina adayipeza banja chifukwa chojoyina praising team, sizitanthauza kuti mkazi aliyense akajoyina praising team amakwatidwako, ayi. Wina ucha idali njira yake imene Mulungu adakonza kuti apezere banja. Mundimva? Ati ayi, koma ukavala zazitali banja sikuchedwa, chifukwa ukavala zominula amba ukayikira. Si onse ovala zazitali akuipeza banja. Ndi njira, amakonza njira popanda njira. Ndiunena ndi ena kulowera alibe, kulowera alibe, chochitanso alibe, afika pobayizika kuti apapa ndi basi, kwanga kwatha. Mene zili ndi kuti basi, ine izi ndiyiwale izi, zoti ndidzakwezedwa, zoti ndidzalembedwanso ntchito, zoti ine nkudzapeza banja, zoti ine nkubereka. Ah, apa ndiye ndagoma. Ndikulimbikitse mwana Mulungu, amakonza njira popanda njira. Nthawi imene ife tagoma mpamene kumwamba amayamba. Ndikutsimikizire, ubala banja, ulowa. Ndikufuna ndikulimbikitse, akulemba ntchito and ukwezedwa. Maso ako adzaona kuti njira idatseguka pa iwe, and chikadzachitika chimenechi, Mulungu udzamtamanda. Haleluya! Tili mwadzana Mulungu. Lachitatu timanena kuti osaopa, mantha, mantha. Moses akuwauza Israeli, "Musaope, chilimikani, penyani chipulumutso cha Yehova chimene adzakuchitirani lero. Aijipiti mwaona awa simudzaonanso forever." Believer, usamaope, usamachite mantha and usamaope njoka, luzi, zili zonse manguopa, zili zonse mangunjenjemera. Osachita mantha, uli Mulungu. Kudziko kuno kuli zinthu zotinjenjemeretsa, zotidodometsa, zotibwezeretsa mbuyo. Njerekeza maopseza, njerekeza malondolabe, njerekeza kutifunabe zoyipa. Chilimbikitso, osaopa, osaopa, osanjenjemera. Mulungu akumuuza Moses, "Usachedwe, nena ndi Israeli aende, aende, apitebe chitsogolo, asatambalale, apitebe chitsogolo, apitebe chitso." Believer, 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 chosa mantha, mantha uchose. Mdalire Mulungu, mdalire Mulungu, mdalire Jehova, achita. Zimene ukumana nazodzi zidzakhala nthano. Zimene ukumana nazodzi ndi umboni wako wa mmawa, udzalimbikisa wina. Zimene ukumana nazodzi kutereku, atsikana ammawa ndi anyamata ammawa adzalimbikisika kwambiri ndi nyengo zimene ukumana nazo. Zoopseza zimene ukumana nazo, mmene akukulondera, mmene akukutsatira, nkhondo zimene zikuchitika pa iwe, akuchimuna sugwirizana nawo, zimene akunena akuchimuna pena umakhala akakasitamvera. Usaope, Mulungu akuumba umboni pa iwe. Chilimika. Aha. Penya chipulumutso cha Yehova chimene akuchitire, and zimenezi sudzazionanso mpaka na kalekale, and udzakhala chilimbikiso ku mpingo, chilimbikiso kudera. Jehova azivomereza zichitike kuti uthandize ena. Mundimva, mwana Mulungu? Usaopa. Ndedzuloli timanena kuti kuyandama, believer, adayandama, magaleta adayandama, Apa akavalo adayandama, asilikali adayandama, adakhuta madzi. Baibulo lina kuti Mulungu adakutumula chifukwa madzi aja adagwirana. Ana a Israeli adawoloka powuma. Ana Farao pamene ankalonda, Mulungu adagwirira ntchito, adagwirira nkhondo, chifukwa adagulula magaleta awo, adagulula, adagulula and chimdima chidali pambuyo, chidapangisa kuti asaone, chidapangisa kuti avutike. Timanena ife adawayandikira kwambiri ana Israeli, moti ana Farao adayandikira Israeli pafupifupi mita yeniyenija, 1 mita, moti akadakhala kuti akuona, akadangochita cholumpha, kuchita kugwera, akadamgwira Muisraeli mmodzi. Koma chifukwa cha mdima sadali kutha kuona kuti ayandikira. Chimene Mulungu adachita, adangoyamba kuvutisa magaletawo. Believer, chimene Mulungu amachita, amavutitsa magaleta afiti. Mulungu amene timpembedzayi amavutitsa ulendo wa anthu amdima. Kunenetsa, pakadapanda Mulungu mukadafa kalekale. Inuyo anthu samakukondani. Anthu akhala pansi upo kuti akugwireni. Anthu akhala pansi upo. Ena numatambiridwa kopsa, maloto anu amachita kuonesa kuti mukutambidwa kopsa. Enanu ndi abale anu, enanu mayi anu weniweni, mayi anu mudachoka m'mimba mwake mupano simmagwirizana. Enanu ndi abambo anu, enanu ndi apongozi anu. Kuteku mwana wawoyo sakulola kuti adzikhala ndi inu ngati mkazi wake. Kuteku amakambirana kumtunduko kuti amene tinthamangise bwanji, amene banja ithe bwanji. Kuteku amakhala kutsatani Maijipitiwa. Koma Jehova achita kuvutitsa ulendo wawo, Jehova achita kugulula magaleta awo, kuti akuphwanya mapulani onse amene ali nawo pa inu. Believer, ndifuna ndikulimbikitse, mulipo bela chifukwa kuti Mulungu avutitsa ulendo wa adani. Nkhani zimene adapeka zija, Mulungu azigulula. Mapulani amene adapangana chakuti akukhaulisani, Mulungu agulula. Zotsatira zake lero mulipo mpobe. Enanu kuntchito anzanu anakukhwimirani kuti mukangokhala pa mpando basi mwambe kudwala, mumwalire mpando omwewo, ena akhalepo. Koma Jehova agulula maufiti onse, zimankhwala zonse azisukunula. Nchifukwa chache mulipompo. Maso anu aona, maso anu adzapenya. Enanu mwadziona kale dziuyandama, and nachita kupemphera kuti ziwanda zimene zikukulondalondani ziyandame, afiti amene akukulondalondani ayandame, matenda amene akukupanikisani ayandame, maumphawi amene akutsataniwa ayandame, zovuta zimene zakukwidzingani ziyandame, adani amene akufuna zoyipa moyo wanu ayandame. Maso anu aone onse aja atakhuta madzi, magaleta onse aja akudusa, zonse zitasokonekera. Believer, zichitike idzi pa moyo wako and udzilandire mdzina la Yesu, udzilandire. Akhala kukulonda kuyambira kalekale. Nthawi nani manena pano kuti nkhondo ya ine idachokera mmimba. Kungotenga mimba amayi, pomwepo nkhondo idayamba. Khala mmimba miyezi mbirimbiri osatuluka panja, miyezi 9, kupambana nkhondo. Kungobadwa, nkhondo. Enanso muli choncho, kungobadwa nkhondo zokha zokha mpaka napano. Haleluya! Ndimayamika Ambuye kuti maso anga ndaona Maijipiti akuyandama. Maso anga ndaona, ndaona ine mfiti zikuyandama. Ndaona ine maso anga wadziwanda Jehova akudzikutumula. Ndaona ine ni maso angawa, ndaona ine Afilisiti, ndaona ine, ndaona ine Maijipiti akukhuta madzi, mimba zili madzi pwapwapwa, alephera puma magalera. Zichitikenso pa moyo wako. Haleluya! Ayandame, ayandame mwansanga kwambiri lero, kwangotsala ka 10 minutes ka. Believer, tikunena kuti matanthauzo a nyimbo. Chachikulu chikachitika, nyimbo imapekedwa yokha. Believer, Israeli ataona chipambano, ataona magalera, anthu amene ankafuna kuaphaja Aisraeli ataona mphepete mwa nyanja, atakhuta madzi, atafa asilikali, ataona pakavalo, ataona amuna dzitho dzawo atafa ndi madzi, Israeli, Baibulo nakuti Mozesi pamodzi ndi mpingo onse, nyimbo idayimbidwa, nyimbo idapekedwa. Kudali kudansa pa nyanja, kudali kuvina pa nyanja, zidachitika pa nyanja. Miriamu mneneriyo, mlongo wace wa Aroni, nyimbo idapekedwa, nyimbo yolemekeza Yawe, nyimbo yotamanda Yawe. Azimayi adayimba, azibambo adayimba. Believer, pakachitika chigonjetso, nyimbo imayimbidwa, imayimbidwa. And nyimbo iyi imene idapekedwera kudali kulemekeza Mulungu. Mawu otsakana kuti nyimbo yolemekeza Mulungu, nyimbo yolemekeza Mulungu, kutanthauza kuti zilipo nyimbo zina zimene sizimalemekeza Mulungu. Believer, lero tili pamene patikutseka wiki imene ni nkhani imene nyimbo zina zimene anthu amayimba ni nyimbo zawo zawo. Nyimbo zina zimene anthu amayimba ku dziko kuno ni nyimbo za milandu. Nyimbo zina zimene anthu amayimba ku dziko kuno ndi nyimbo za man to man. Nyimbo zina zimene amayimba ku dziko kuno, nyimbo zoyitanisa ziwanda. Taina ndinanene nedzaka dzapitazi, nyimbo ikupekedwa, nyimbo kuyamba mpaka nakutsiriza nyimboyo satana, satana. Believer, tikamayimba nyimbo, kandi ya worship, kandi nyimbo ya chorus, kandi nyimbo ya mbuku, usamantchule satana. Zimaonesa ngati ukumuopa, chifukwa mukakhala pamalo nkumana satana, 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 mmakhala ngati mukuntamanda satanayo. Believer, kaundimvetsa kaya, koma ndikupemphera kuti Mzimu akuthandize kuti ulandire chimene ndikuperekachi. Ukamanena satana, satana kwambiri, umakhala ngati ukumuopa satana, umakhala ngati ukumpembedza satana. And siyani kuimba nyimbo zonena satana. And nyimbo zanu mukamapeka, inu amene mumapeka nyimbo, ndinene ndinu makwaya mastala, inu amene mumapeka nyimbo, mumadziwika ngati woimba, pewani zinyimbo zonena satana, satana, unless ngati muli message ina chabwino. Koma inu amene mumayimba nyimbo zolemekeza Mulungu, inu nyimbo zoimba kamma chorus, pewani kutchula satana, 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 satana. Mmakhala ngati mukumuyamika. Kamunimvaka? Tiyelekeze ndi anzathu andale. Wina wake wa ndale anadzanenapo zaka zambuyozi, adawerengetsera achipani china, adabwera kupangisa msonkhano, koma msonkhano wonsewo wina akayima, wina akayima anena za yemweyo, wina akayima ameneyi musamvote. Ndale zakalekale kumalawi kuno, believer, muzidziwa, zidali ndale zonyozana. Pano at least better ndi mabungwewa, ndi malangizo ena. Panopa betani kuti mwina dzochita kunyozana nkutukwanizana dziuyima. Koma ndale zathu zakale, tikusintha kumene bomali kuti ikhale adzipani zambiri, believer, ndikufuna kuti mumvetsetse chimene ndili nacho lero. Kudali ndale zochita kuntchula munthu pa msonkhano woti iye palibe, ndi akamutchula kudali naye ni amkumbe ameneyi musadzamvotere. Kenako ndingoyerekeza dzina ili, Mr Chintengo akuyima nawo president, ndi abwera kudzapangisa msonkhano ndi Mr Chimwala afunanso president. Ndana kuti achimtengo musavotere, iye ndi chimwala. Achimtengo musavotere, achimtengo aja alibe nzeru, achimtengo aja sadaphunzire, achimtengo aja ngamoyo woipa, achimtengo aja amene aja sadzakuthandizani, achimtengo aja. Eti msonkhano wonse ukutha, dzina lake sakuyinena, anthu sakuyidziwa, angonena achimtengo aja, achimtengo aja. Believer, ndimafuna kuti mundithandize. Kodi pamene pakuchita kampeni ya ndani? Chifukwa anthu ena amene sadamve za chimtengo amafunsana, kodi chimtengo ndani? Ati kuti chimtengo ndi amene mdziko muno kumfuna kwambiri, kuti kumkulu amene chimwala uyo akunenayi, kuti kuiyeyi ngati adzawine kaya mukumva kuti aoneka kwambiri chimtengo, chimtengo. Ndimati ndinene ndinu andale, muzisamala kwambiri mukamachita kampeni. Tangonenani mfundo zanu, osati kumangonena za anzanu. Ah, chimtengo uja, ah, chimtengo uja amene uja sachedwa kutsegula mimba, zili ndi vuto lanji? Ah, chimtengo uja, ah, chimtengo uja akuoneka kuti ndi wa short kwambiri, swantali. Ah, ah, mufuna kuti adzakuoleseni pa shida atadzadza nthawi ya ma floods? MP amabwera. Zikukhudzana chani ndi kutalika kwake ndi kufupika kwake? Zikukhudzana chani ndi kuonda kwake ndi kunenepa kwake? Zikukhudzana chani ndi kuyera kapena kuda? Ena tomasowa mfundo pandani. Amene uchangwa kuda kwambiri ngwabi, muvotere ine. Haleluya! Ndikunena kuti tikamayimba nyimbo idzikhala tanthauzo. Mukamanena kwambiri satana, satana, sizimayenda, mumakhala ngati mukunchitira kampeni. Olo nyimbo za chorus, chorus, "Tikhale wokonzeka mwe Yesu akabwera," part yoyamba ndimayimva bwino, "Tikonzeke, Yesu akubwera," koma mkatikatimo imabwera bwa "Timponde, timponde satana." Ndiye imachita pamene paja kudansa, "Hey, timponde, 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 hey, hey, satana, timponde, timponde satana, hey, satana, timponde." Mmakhala mukumpondadi mukamani mmenya mendo, "Mponde," mmakhala mukumponda, Mmamaona kuti mukumponda. Nyimbo yonse satana, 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 satana. Aiwe satana waipa, usandigwire pakhosi, ndakana ine, ndakana. Ifenso makamaka anzanga apente nyimbo, nyimbo mapekedwenso sitikudziwanso kupeka nyimbo. E satana waipa, iwe satana waipa, iwe satana waipa. Nyimbo yonse ngutha satana, satana, muyimbira satana. Ndiye uja amamva kuti uku ndikulemekezedwa, amamva kuti ukuku ndikuopedwa, ndi amayana simukumuyitana pontchula dzina lake, ndi amayandikira. Ndiye nyimbo zikazikuimbira mudzadzone dziwanda tsopano. Ah, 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 ah. Kuteko nyimbo ngati zimenezi amachita kugwa munthu akuimba chorus yo. Ine ndazoona ndi maso anga. Haleluya, haleluya! Ndazoona zimenezi. Ati nkosi mene, "Satana pita uko, amfuna ndipemphere, satana ino apite kuti?" Ati nyimbo mpaka na malinga kankati. Matanthauzo a nyimbo: pekani nyimbo zolemekeza Mulungu, pekani nyimbo zonkuza Mulungu, pekani nyimbo, nyimbo zonena dzina la Yesu. Munenemo Yesu mkati, nenani Mulungu mkatimo, nenani zamphamvu zimene achita mkatimo. Monga nyimbo yalembedwerayi, akuyamika Mulungu pa chigonjetso, akuyamika Mulungu kuti maso awo aona apa akavalo atamezedwa, maso awo aona zamphamvu zitachitika, maso aona. Nyimbo zilemekeza Mulungu, nyimbo kani nyimbo ya matamando zilemekeza Mulungu. Mondimvaka nthawi ina ndimanena kuti nyimbozi pali zina nzopempha, nyimbozi pali zina nzamaliro, nyimbozi zina, nyimbozi ndi zaulaliki. Ndati kamati ndi nthawi ya worship, izikhala ya worship yolemekeza Mulungu. Eti muli mtchalichi bwanja, tini nthawi yoti tilemekeze Mulungu mnyimbo, ndipo tikatha kuimba nyimbozi aliyense adzapemphera payekha payekha. Ndiye nyimbo namba 1 kuti "Mundiyendere ineyo," nyimbo imene njolemekeza Mulungu. "Mundiyendere ine," ukuyamba nkupempheratu pompopompo. Mulemekezeni Mulungu, mtamandeni Mulungu. Nyimbo zimene zimasimba, nyimbo zimene zimalengeza za ukulu wa Mulungu, za ubwino wa Mulungu, tidzimba zimenezo nthawi ya worship. Mundimvana Mulungu, ndinu Mulungu woyera, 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 ndinu Mulungu woyera. Mukumva nyimbo muli worship ya wa Israeli. Haleluya! Loya wa maloya ndi loya Yesu. Mulibemo satana, satana tilimodzi. Ndinutu wolemekezeka. Tamayimbani nyimbo zimenezi zamatanthauzo, mulemekezeni Mulungu, mtamandeni Mulungu pachachikulu chimene achita. Akupasani banja, akupasani mwana, mwalembedwa ntchito, maso anu mwaona Aigupiti akufa mbali mwa nyanja. Muyamikeni, mulemekezeni. Ngati mwachira, mulemekezeni Jehova, muyimbireni nyimbo Jehova, nyimbo yolemekeza Mulungu, osati nyimbo yongolira, nyimbo yongonena satana ndi ziwanda zake. Nyimbo zimene zizatichedwesa kwambiri kuti pamalo tikhalepo tokhatokha opanda Mulungu. Mukamayimba nyimbo zolemekeza Mulungu, amatsika ndi Mulunguyo. Mukamayimba nyimbo zonena satana, amabwera ndi satanayo ndi ziwanda zake. Nthawi sili mbali yathu, believer. Tupita kuona lamunda pano, tidzaonanenso Mande. Pastor Juwadu amene akutenga malo pa Mkate wa Moyo masiku 2 amenewa. Mande tidzaonane, tidzapitilize bukhu limeneli la Exodo. Tentipemphere. Atate, mdzina la Yesu, zikomo mwatilankhula. Mwana wanuyo nthandizeni kuti nyimbo zimene adzimba, Jehova, inu mudzitsika. Mwa Yesu Khristu oyera mtima nenke kuti amen, amen. Bwanji tikakumane kuChikwawa, kunchalo uko chakwabereu? Amene muli pafupi ku East Bank, tabwerani. Achapananga, tabwerani. Boma la Chikwawa, tabwerani. Tikuyamba lero mpaka na Sande msonkhano wa chitsitsimutso. Tiyeni tonse pabereu, pabereu kunchalo kuChikwawa. Fire, fire, vangeli! Haleluya!